titiang Ida Pedanda Gedé Dwija Padang Rata. Matur taler suksma ring Penyuluh Basa Bali Provinsi Bali Kabupaten Gianyar yang sampun melakukan kegiatan pelestarian lontar-lontar di masing-masing rumah, griya, puri, taler sané tiosan. Kegiatan puniki wantah kegiatan positif, santukan punapi antuk mangda lontar-lontar sané wénten ring Bali, mangda prasida dilestarikan.